สาธุการพระบิดาพระเจ้าข้าพระทั้งหลายขอทรงสอนข้าพระทั้งหลายผ่านประสบการณ์ของคนอียิปต์และคนอิสราเอลในเหตุการณ์ภัยพิบัติทั้ง10ประการที่พระองค์ส่งมาเหนือชีวิตของพวกเขาหลายพันปีที่แล้วแต่สอนให้ข้าพระทั้งหลายเห็นถึงความรักมั่นคงของพระองค์และจุดประสงค์ของภัยพิบัตินี้ไม่ใช่เพื่อทรมานมนุษย์แต่เพื่อสอนข้าพระทั้งหลายให้เชื่อถือในพระองค์และยอมรับว่าพระองค์คือพระเจ้าที่แท้แต่เพียงผู้เดียวขอพระองค์ได้รับเกียรติในบทเรียนวันนี้และในชีวิตของพี่น้องทุกท่านข้าพระองค์สรรเสริญและขอให้คุณเข้าร่วมกันในงานของพระเจ้าอาเมนถ้าผมจะถามเรานะครับว่าเรากลัวภัยพิบัติอะไรมากที่สุดในชีวิต If I would pose a question to each one of you, which of the natural disasters do you fear the most? แผ่นดินไหว Is it earthquake? ไฟไหม้ Is it a great inferno? โรคระบาด Is it a plague? เราทราบไหมครับถ้าเราถามคำถามนี้ไปแต่ละส่วนของโลกแต่ละประเทศเราจะได้คำตอบที่ต่าง You know, if you ask this question to a different part of the world, you will get a different answers. เราไปถามคนญี่ปุ่นนะครับกลัวภัยพิบัติอะไรที่สุดก็จะตอบว่าสึนามิ You would ask the Japanese which natural disaster you fear the most. The answer is tsunami. เพราะว่าคนยุคนี้เพิ่งเจอสึนามิใหญ่คนตายมากบ้านพังพินาศนะนี่เป็นประสบการณ์ที่สดๆร้อนๆ Because just recently they faced a great major tsunami and they witnessed a great calamity that happened. เราไปถามคนมิดเวสต์หรือคนเซาท์อเมริกากลัวภัยพิบัติอะไรที่สุดกลัวทอร์เนโด What about people in the Midwest or in the southern part? What they fear the most? The answer tornadoes. เราไปถามคนกรุงเทพนะครับกลัวภัยพิบัติอะไรที่สุดน้ำท่วม What about Bangkokians? What do they fear the most? Of course, floodings. น้ำท่วมที่กรุงเทพปีที่แล้วมันท่วมเป็นเดือนๆมันไม่ลดนะครับ Last year, the great flood, it actually lasted months before it receded. ฉะนั้นคำตอบที่ต่างกันนั่นคือประสบการณ์ของแต่ละคนที่อยู่ในภัยพิบัติอะไรใช่ไหม So you will get a different answer depending on each individual experience with that particular disaster. ฉะนั้นเราทราบไหมครับหลายคนเคยถามผมว่าทำไมพระเจ้าต้องใช้ภัยพิบัติ10ประการในการทรมานคนอียิปต์ในเวลานั้น So many ask me, how come God would use a different kind of calamity to torture the Egyptian at that time? คำตอบเลยพระเจ้ามีจุดประสงค์จะทรมานคนอียิปต์ The answer actually, God has no intention to torture or make him suffer. จุดประสงค์สำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่เพื่อจะลงโทษฟาโรห์ด้วย In fact, the main intention is even not to punish a king or the Pharaoh. แต่ผมเชื่อและจุดประสงค์สำคัญที่สุดคือจะเตรียมชนชาติใหม่ของพระเจ้านะครับที่จะเรียนรู้บทเรียนในการเชื่อไว้วางใจในพระเจ้า We think the true intention is to prepare the heart and the mind of God's own people, the new generation, so that they will put their trust in Him. เราทราบไหมครับเราแต่ละคนเรียนไม่เหมือนกัน You know, each one of us has a different learning curves. ผู้ชายกับผู้หญิงเรียนไม่เหมือนกัน In fact, male and female study differently. แล้วในผู้ชายผู้หญิงนะครับเด็กแต่ละคนนะครับก็เรียนต่างกันมากวิธีเรียนนะครับ Even in our own gender, between each one of us, are different way of studying as well. หลายคนบอกจะเป็นครูที่เก่งที่สุดสอนใครก็ได้ผลนะครับ Someone brag that I'm a very good teacher. I can teach someone and they will learn it well. อาจจะบางคนแต่ไม่ใช่ทุกคน I think perhaps just some of you, not all of us. เพราะอะไรครับเพราะว่าครูที่เก่งที่สุดก็ยังสอนวิธีใดวิธีหนึ่งวิธีเดียว Because even the best teacher out there is still able to teach only one way of instructions. ผมกับภรรยามีวิธีสอนต่างกันมาก Just like me and my wife, we proceed with our different way of instructing. ผมบอกว่าผมเป็นนักเทศรุ่นโบราณนะครับมีพระคัมภีร์เล่มเดียวนะครับก็สอนไปเรื่อยเปื่อยนะ Like this, you can see that I'm an old-fashioned preacher. I'm just using the whole Bible and going book by book. น้องเขยผมนะเวลาเทศนี่ครับโอ้โหทั้งรูปทั้งสีทั้งแสงทั้งเสียงทั้งวิดีโอขึ้นรอบตัวเลยนะครับ And
my brother-in-law, when he was preaching as a preacher, he got all kind of technology, all the audio visuals out there. ผมเคยบอกเลยเวลาเขาเทศกับพูดไปถึง10 นาทีนะครับเป็นหนังเป็นเสียงเป็นอะไรขึ้นเต็มไปหมดชั่วโมง I said that his real content, maybe only his own speech was maybe just 10 minutes, but the rest is all just audio visual stuff. ถ้าใครอยากรู้ว่าภรรยาสอนแบบไหนไปดูที่รถนะรถเวนทั้งคันมันมีแต่เครื่องมือการสอน If you want to know how my wife teaching her pupils, you go into that minivan. Inside you see all the little slips. กระเป๋า10 กว่าใบนั่นคือเทคนิคการสอนภรรยาผมนะ And a lot of bags. She got bags for every single thing. That's how my wife teaches. สอนแต่กี่ขวบกับกระเป๋ากับไอ้วิธีสอนเครื่องมืออีก1 กล่อง If she approaching a certain grade age or age group, she got a bag or a box just particular for that curriculum. สอนผู้หญิงสอนผู้ชายสอนคนแก่สอนเด็กไม่เหมือนกัน Whether it's a boy, girl, older or younger people, she all have different ones. อันนั้นเป็นวิธีนะเพราะว่าสำหรับเธอแล้วเด็กหรือคนเรียนต่างกันมาก And that's the way she approaching it because she feel that each gender or age group are different. ฉะนั้นพระเจ้าใช้ภัยพิบัติหลายประการเพื่อเตรียมคนพระเจ้านะหลายล้านคนนะครับจะต้องเรียนต่างกันมาก So God prepared this 10 plagues literally just for a lesson so that each person would learn differently through it. ถ้าเรามีลูกหลายคนเราบอกไอ้ลูกคนนี้สอนแล้วสอนอีกมันก็ไม่ฟัง If you happen to have a big family, many children, and you teach just so and so all the time, and say, golly, he's not listening to me. ปัญหาคือพ่อแม่คิดว่าอะไรที่เกิดกับเราก็ใช้กับลูกทุกคนได้เหมือนกันก็จริงไม่จริง I think the problem is lying on us parents. You think that from relying on your own experience, you can just use that with your own flesh and blood. It may not work. ทุกคนเรียนไม่เหมือนกันนะครับ Because each person have a different learning curve. ฉะนั้นพระเจ้าเข้าใจนะครับทั้งคนอิสราเอลจะต้องเรียนผ่านประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะครับแล้วทุกคนจะต้องเรียนผ่านประสบการณ์ของตัวเองด้วย So this God understand that the Israelite would each one of them will have a different learning curve, and so do all of us here. ผมไปเรียนในเซมินารีนะเวลามีวิธีไหนโปรเฟสเซอร์คนไหนดังมาจากต่างประเทศก็จะมาสอนเรานะวิธีเป็นพยานวิธีสร้างโบสถ์ที่ได้ผลที่สุด When I was many years ago at the seminary, we have a guest speaker from another land, and he would come and teach topic like how to plant a church or how to be a good witness. ทุกปีเลยครับจะมีคนที่พบความสำเร็จนะครับมาบอกเราว่าทำยังไงนะจะสร้างโบสถ์ให้มีคนเป็นหมื่นเป็นแสนทำยังไงนะจะมีคนเชื่อเป็นพันเราเรียนทุกเทคนิคนะ So every year we have this great speaker who found success in the area come and give us a lecture how to multiply your church into thousands of them or how to convert thousands of people. ผมไม่สงสัยนะครับเขาใช้ในผลที่ประเทศของเขาที่เมืองของเขาในเวลาของเขา Of course, I had no doubt that that particular minister used that way in their own area, in their own country, in their own people with great success. แต่เราที่เรียนนะครับเราพยายามจะใช้ในเมืองในเบย์แอเรียเราพยายามทำมาตั้ง50 ปีนะครับทุกวิธีทุกเทคนิค But for us, a seminarian who try to adapt the same way in here, right in the Great Bay Area, for the past 50 years, we do not see much result. ฉะนั้นผมเชื่อว่าเราจะไปพบวิธีซึ่งเราจะต้องใช้สำหรับพวกเราในที่นี่ที่จะได้ผลจริง So, as crossfire, I could not find a way that each one of us would contextualize to use a particular method to be an effective agent here in this area. อย่างไรก็ตามนะครับเรามาดูภัยพิบัติทั้ง10 ประการที่พระบิดาพูดในอพยพตั้งแต่บทที่7จนถึงบทที่12 Right now we're going to pay attention to each of the plague that God is about to minister here in the book of Exodus. ในสมัยโบราณนักเทศจะต้องเทศ10 อาทิตย์นะครับเพราะว่าแต่ละอาทิตย์เป็นภัยพิบัติแต่ละประการนะ In the olden day, the preacher would give about 10 sermons. Each sermon would particularly for one plague. แต่ผมอยากจะช่วยเราที่ไม่ต้องผ่านความทรมาน10 ประการนะวันนี้เราจะเรียน10 ทรมานใน1 ชั่วโมงใน30 นาที Today I want to lessen my torturing toward you instead of torturing 10 times. We will learn it all 10 of them within one setting.
ในตั้งแต่บทที่7บทที่12พูดถึงภัยพิบัติหลายประการนะก็มีพูดถึงประการที่1แม่น้ำไนล์กลายเป็นเลือด From chapter 7 on to chapter 12, they pick all the calamity. But the first of all, the very first one is that he turned the Nile River God into blood. เราสนทนาไปแล้วนะครับว่าแม่น้ำไนล์คือแม่น้ำแห่งชีวิตของคนอียิปต์ไม่เป็นอียิปต์นะทวีปแอฟริกาทั้งทวีป In fact, we talk about this in the past sermon that the Nile River is the livelihood of the Egyptian. In fact, for the northern Africa in that manner. เราทราบไหมครับว่าคนอียิปต์เกือบ 80% นั้นมีชีวิตอยู่ริมฝั่งแม่น้ำทั้งนี้ Little that you know that the Egyptian literally all 80% of them making a living on the east side of the Nile River. ทั้งใช้กินใช้อาบใช้เพาะปลูกใช้เลี้ยงสัตว์ทุกอย่างนะครับทุกอย่าง They use it literally for their own sanitation, for growing, for feeding the livestock, for just about everything. นั่นในเวลาเดียวกันนะครับคนอียิปต์เวลานั้นใช้เลือดนะครับบูชาพระของเขานะครับฆ่าสัตว์ฆ่าคนใช้เลือดสด And at the same time, in some of their practice is that the Egyptian will slaughter the animal and take the blood and use that blood for sacrificing to the deity. เขาไม่เคยคิดนะครับน้ำกับเลือดมารวมกันได้มันคนละเรื่อง And it never come across in their mind a typical Egyptian that water and blood can be mixed. It's two different ทั้ง things. สองสำคัญมากใช่ไหม And they viewed two agents are extremely important. แต่เมื่อพระเจ้าส่งสองสิ่งมารวมกันเกิดอะไรขึ้น But what happened when this Yahweh God mixed these two together? What happened to them? เขาใช้น้ำนั้นทำอะไรไม่ได้นะกินก็ไม่ได้ดื่มก็ได้อาบก็ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ Because the water that are now tainted, they could not use it for anything at all. เราได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่าที่เซี่ยงไฮ้นะครับแม่น้ำจีนในหลายเดือนที่ผ่านมานี้มีหมูตายลอยมาเป็นพันๆตัวเลย In the great city in Shanghai, in China, there's one of the river that are now start experiencing thousands of a dead pig floating on it. ว่าเป็นไปได้ไงแม้แต่หมูยังตายจริงหมูนี่ทนมากนะกินน้ำอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้เราทราบถ้าเราเคยเห็นหมูที่บ้านเราเนี่ยมันเกือบจะว่าไม่ต้องเลี้ยงนะเดินตามเด็กมันก็อยู่ได้นะ This group of pigs actually they can drink a lot of contaminated water and nothing will happen to them. As you can see, they are very tough animals. แต่ถ้าหมูยังตายนะ But what happened when they drink this water and they succumb to this disease? แสดงว่าไม่มีใครกินน้ำไม่ได้ It tells us that no, this water is not good for any kind of consumption. แต่เรื่องนี้ไม่จบเพราะว่าหลังจากนั้นหมูเหล่านี้หลายพันตัวที่เขาเอาขึ้นมาจากน้ำหายไป And so the story went is that those pigs, the group of bovine that were drinking this water, that were there right at the bank of the river, suddenly they will disappear. เขาบอกรัฐบาลจ้างคนมาเก็บหมูไปฝังบอกว่าไม่ไปฝังนะเอาไปขายที่ตลาด Actually, the government hired some worker to take care of the corpse of this pig at the river bank. But instead of they taking it to bury it, actually they took the pig into the market to sell it. ถ้าหมูกินน้ำนี่แล้วตายนะคนไปกินหมูจะเกิดอะไรขึ้น Now, if the pig will drink a contaminated water and die, what happened if people consuming those pigs? เอาอย่างไม่เยอะนะครับถ้าเราพูดถึงความจริงไม่น่าจะพูดมากเกี่ยวกับเอาไว้วันหลังแล้วกันนะครับเรากลับมาที่นี่นะครับว่าพระพี่น้องคนอียิปต์จะต้องขุดบ่ออยู่ข้างๆแม่น้ำนะครับเพื่อจะเอาน้ำนั้นมาใช้ได้น้ำในแม่น้ำใช้ไม่ได้ So by the time the whole river turned into the blood, what the Egyptian would do, they had no choice but to dig a hole closer to the river in order to get the underground water. หลังจากนั้นแม่น้ำฝูงกบนะครับขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์นะ So the next plague is that the frogs start to climb out of the river now. หลายคนบอกว่ากบมาก็จับกบต้มกบกินกบย่างกบกระจกเลือด Many claim, well, good, the frog keep coming out from the river, we will cook them in many ways, we will roast them, we will barbecue them, whatever. ในอเมริกานี่เราต้องกินขากบใช่ไหมครับ Here in America, we now just appreciate how to eat frog legs, right? เพราะว่าของราคาแพงใช่ไหมครับผมก็ไม่ทราบผมก็เคยลองกินหลายหนมันก็ไม่เห็นจะพิเศษเท่าไหร่
they say frog leg is one of the delicate item, but I have tried it, but I don't think anything special about it. คือถ้ามีกบแค่พอกินมันก็คงจะทนได้นะแต่ถ้ามีกบทุกขนทุกแข่งในห้องนอนในห้องน้ำในบ้านในเตียงในหม้อในหายในตุ่มทุกที่มีแต่กบบนหัวคนบนตัวคนทุกที่มีแต่กบ It's okay if you just have enough just frogs for your consumption. But there's frogs everywhere, in the bathroom, on your head, in your bed, everywhere, in your shower. What are you going to do with them? คือถ้ามันมีมากขนาดนั้นนะครับแล้วถ้ามันก็ตายด้วยแล้วมันก็ทั้งทุกทั้งอึทั้งสารพัดนะครับทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับเหม็นไปหมดใครจะไปอยู่ได้ This is a case of too many frogs just everywhere. They were just contaminated everywhere. We're just so sick of these frogs. ฉะนั้นพระเจ้าต้องการเห็นนะครับว่าบางครั้งเรามีของดีแต่ถ้ามันมากเกินไปมันกลับเป็นโทษ This is one of the way God shows us that it's good that you have a good thing, but what happens when you have too much of a good thing here? เขาบอกว่าไอ้หอยทากที่กำลังกินต้นไม้เราในสวนเราต้นสารพัดที่เราปลูกนะครับเราบอกนี่เป็นภัยพิบัติใช่ไหมครับเราต้องซื้อยามาฆ่าไอ้หอยทากในสวนของเรา In American typical garden, you will see once in a while a snail that come and destroy your plants, and you will quick go to Home Depot and buy something to kill it. เราทราบไหมครับมันเริ่มจากเขาเอามาเลี้ยงในอเมริกานะครับเพราะว่าในร้านอาหารฝรั่งเศสเขากินหอยทาก Would you know that the snail, this common home snail, is actually imported from somewhere because the French treat it as a delicacy. นี่เหลือเชื่อนะครับมีสัตว์และอันแมลงอีกเยอะนะครับในอเมริกาซึ่งจริงๆในอเมริกาไม่มีแต่เราสั่งซื้อมาจากต่างประเทศเพื่อจะมาเลี้ยงเป็นอาหารพิเศษเป็นต้นไม้พิเศษเป็นสัตว์พิเศษครับแล้วมันหลุดออกไปในป่า In fact, there's so many kind of animal, insects, and even plant that were imported supposedly for human consumption, but some of them let loose and now they're multiplied everywhere. อีกสองสิ่งนะครับที่เรากำลังกุ้มใจมากเขาบอกว่าปลาคราฟนะจากเอเชียกำลังระบาดทั่วไปหมดในมิดเวสต์นะครับแล้วสำหรับคนเอเชียบอกถ้าดีสิมันเยอะตัวมันใหญ่เข้าแขนนะครับแล้วเวลาเนี่ยเขาเอาอะไรไปตีที่น้ำมันกระโดดขึ้นมาบินขึ้นมาทั่วไปหมดไม่ต้องเลี้ยงนะครับปลากินฟรีแต่เราต้องกินปลา And right now, by the rivers in the Midwest, there were the imported Asian carps that are multiplied like crazy. And you would think, wow, it's a great thing. Now we can have free fish. And this fish get really jumpy when there's some sound or the noise in the river. They will start jumping out of the water right away. มันมากเกินไปนะครับเพราะบอกมันกินปลาพื้นเมืองเรียบ See, this is a problem because this carp become a dominant species now. They start eating all other species of fishes. เพราะว่าคนที่ฟลอริดานี่กุ้มใจนะครับเขาบอกงูผมคิดว่าเป็นงูเหลือมหรือว่างูอะไรนะครับไพทอนโดนวิไพทอนนะครับก็ต้องระบาดที่เอลเกรดนะครับมันกินงูอื่นกินจะไม่แต่จระเข้กินทุกอย่างนะครับมันเต็มไปหมดจนรัฐบาลฟลอริดาต้องจ้างนะครับกันไปจับงูนี้ทำลาย And in Florida, there's a species of Burmese python that are illegal, and they multiply so many that they start eating all the local species, even other snakes as well. So the government now hiring the snake capture to go and to kill. ฉะนั้นพระเจ้าต้องการเห็นนะครับว่านี่เป็นอาหารพิเศษของคนอียิปต์แต่ถ้าพระเจ้าทำมันมากจนเกินไปกับเป็นอันตรายกับพวกเขาสิ So God showed the Egyptians that although that they might be eating some of this kind of animal and treat them as special food, but God would multiply them in such a way that it's become overwhelming to them. แต่ในระหว่างภัยพิบัติเหล่านี้นะเราจะเห็นโมเสสกับอาโรนเข้าไปในวังนะครับแล้วก็ออกจากวังแล้วก็กลับเข้าวังตลอดเข้าออกเพราะอะไรครับฟาโรห์บอกโอ้โมเสสมาช่วยเราหน่อยทนไม่ไหวแล้ว And after each calamity or plague happened, you can see a sequel. You can literally see Moses and Aaron going in and coming out of Pharaoh's palace time and time again, because each time God would harden his heart again and again. สิ่งสำคัญในสิ่งต่อไปนะครับที่บอกว่าพระเจ้าทำให้ใจฟาโรห์แข็งกระด้าง Not just because the Pharaoh begged to the leader that I cannot stand this calamity anymore,
but truly God actually hardened the Pharaoh's heart. และนี่เป็นปัญหาของศาสนศาสตร์ประการหนึ่งนะพระเจ้าเราเล่นละครหรือไงพระเจ้าต้องการลงโทษเขาหรือไงทำไมพระเจ้าไปทำให้ใจเขาแข็งล่ะ And this is one of the arguments that we talk about among our theologians that what's going on is God playing game with the nation or why would God make Pharaoh hard over and over again? มีคำตอบมาจากนักศาสนศาสตร์บางกลุ่มก็บอกคนอิสราเอลโบราณภาษาฮีบรูโบราณนะครับไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นบอกว่าพระเจ้าควบคุมพระเจ้าดูแลไม่ว่าสิ่งดีสิ่งร้ายเขาให้เครดิตพระเจ้า Because a group of theologians believe that the Hebrew, the root word, one of them that they were used at that time is that God is in control. So no matter what happened, God is always in control. ฉะนั้นถ้าจะพูดในสมัยใหม่อย่างที่เราเข้าใจนะฟาโรห์เองต้องการที่จะทำอย่างนั้นพระเจ้าจึงอนุญาตให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำอันนี้คือคำแปลแบบในสมัยนี้ So the answer for a modern thinker is that God already knows Pharaoh's heart that he would harden his mind anyway. So God go right along and play into his mind. ฉะนั้นในความเชื่อสมัยใหม่บอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเหมือนกันนะครับเมื่อพระเจ้าให้โอกาสเราเลือกผิดเรารับผิดชอบ So in a new way of thinking today for many Christians is that well we have the right to choose, right? So we have the freedom to choose whatever we see fit. อัตถพันธ์บทที่3 ที่ 4นะพระพีบอกว่าเมื่อฟาโรห์ยอมรับว่าผิดพระเจ้าก็ให้กบตายพอกบตายตอนนี้ไอ้ตัวที่มันขึ้นมาบนกบนะครับคือตัวลิ้นตัวเหลือบคือแมลงนะครับที่ออกมาจากตัวกบที่ตายเต็มบ้านเต็มเมืองเลย So after the calamity of the death, the flood, when Pharaoh relented and softened his heart, God destroyed the flood. But all of the coals of this flood come out the gnats which are growing out from those coals. คำถามต่อไปคือถ้ากบมันตายมันก็ต้องเน่ามันก็ต้องมีหนอนมีแมลงแน่นอน Because the next question said, well, all these millions of frogs, when they disintegrate, their body they become spoiled, and all of that, the gnats will come out next. หลายคนเลยบอกว่าพระเจ้ามันทำอะไรหรอกไม่ว่าฟาโรห์จะกลับใจไม่กลับใจนะครับไอ้เหลือบไอ้ลิ้นมันก็ต้องมาแน่นอน So many of you would object to God's plan, say, well, God doesn't have even to perform the next miracle because the gnats were literally growing out of those frogs' bodies. แต่ความเชื่อก็คือพระเจ้าสามารถทำให้เกิดก็ได้ทำให้มันหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ But the true miracle is that God can start one and God can stop one according to His own time. คือโดยธรรมชาตินะครับเราทราบใช่ไหมครับว่าเมื่อเราเลี้ยงไก่ไก่ก็จะออกไข่อันนั้นคือธรรมชาติเราทราบเรารู้ว่าจะเป็นยังไง By nature, right, environmentally speaking, you know that when you raise a bunch of hens, the hen will later on give rise to an egg. แต่ความอัศจรรย์ก็คือถ้าพระเจ้าจะทำนะครับไก่จะออกลูกเป็นนกหรือนกจะออกลูกเป็นไก่อันนั้นคือการอัศจรรย์ But the miracle that God can go in between whatever the law of nature is that God can command for the chicken to give rise to the bird or to the bird to give an egg to become chickens. แล้วก็เปลี่ยนนะครับไก่ไม่ออกไข่นะไก่ออกลูกเป็นตัวนั่นคือการอัศจรรย์ In fact, God can go beyond even our imagination and the rules of law is that even the chicken may not even have to lay egg, but to come out lay a live bird instead. ฉะนั้นในเหตุการณ์เหล่านี้เราจะพบว่าหลายสิ่งไม่ได้เกิดตามธรรมชาติหรือตามเวลาที่มันจะต้องเป็น So if you will witness here, if you will in this Exodus, the plague will not happen and go along the rule of nature or the rule of common sense. คือพระเจ้าสามารถเปลี่ยนเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นมาสอนบทเรียนคนอิสราเอลและคนอียิปต์ให้เห็นว่าพระเจ้าสามารถควบคุมอนาคตและทุกสิ่ง Because the sovereign God will go in such a length that He is in absolute control of anything. He's the Lord above nature. เราจะพบว่าภัยพิบัติหลายภัยพิบัตินะครับหลายคนบอกเป็นภัยธรรมชาตินะครับแต่จริงๆแล้วเป็นภัยที่เกิดกับทรัพย์สมบัติแล้วก็เริ่มใกล้เข้ามาถึงตัวคนอียิปต์
เป็นภัยพิบัติที่ไกลเริ่มจากที่ไกลนะครับแล้วก็เริ่มใกล้เข้ามาถึงตัวแล้ว If you study the 10 plague carefully, you would discover that the plague might start with just a far-away thing that happened in the nature, but later on the plague will get closer and closer into your own as a person. เหมือนอะไรครับถ้าคนอื่นทุกข์เราจะบอกว่าเราสงสารเธอนะแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ทุกข์ด้วยใช่ไหม It's almost like when someone experiences a great loss and have sorrow, and you try to sympathize with it, although you don't really feel like it. จนเมื่อเรามีประสบการณ์ทุกข์อย่างนั้นเราถึงเข้าใจกันจริงๆ Until you experience the same great loss or great sorrow that the other person experienced, then now you realize what it's. ฉะนั้นพระเจ้าทราบนะครับหลายคนยังไม่มีวันเข้าใจบทเรียนนี้จนความทุกข์มาถึงตัวเขาเอง So God knows so well that many of us here will not experience this kind of sorrow until it really happened to you yourself. เมื่อเราไปเมืองไทยพาลูกหลานไปเมืองไทยเนี่ยแล้วเราแปลกใจนะครับยุงมันกัดลูกหลานเราไม่กัดเรา Have you experienced this when you take a family vacation to Thailand and the mosquito at night seem to attack only your kids and not on you? เราก็จะสงสัยเลือดเด็กเกิดอเมริกันมันคงจะหวานกว่าเลือดพวกเราที่เกิดแล้วโตเมืองไทยเมืองลาวใช่ไหมเลือดมันไม่อร่อยเท่า So your theory is that our children born and raised here has a nice sweet blood that mosquito prefer to have than us. ทุกวันนี้นั้นมีนักวิทยาศาสตร์ในอเมริกาพยายามศึกษานะบอกยุงชอบเลือดกรุ๊ปโอมากกว่า AB ผมก็ไม่ทราบอยู่ประเทศไหน And now a lot of hematologists are studying about the blood type, and they start to discover that mosquito prefer a group O blood over the A and B type. จริงกรุ๊ปโอนี่มันมีเยอะกว่า AB ใช่ไหมเยอะมากฉะนั้นคนส่วนมากจะอยู่กัน That's why many people out there, the O is one of the most dominant blood types. That's why most people will be bitten by mosquito anyway. ฉะนั้นไปเช็คเลือดดูนะครับถ้าเรากรุ๊ปโอก็เตรียมยาฉีดยาดมยาอะไรเยอะๆไปเราไปเมืองไทยนะครับแต่ถ้าเรา AB ก็คงปลอดภัยหน่อย So if you happen to have a group O blood type, be careful when you go to Thailand. Prepare with all the insecticide. But if you have other A or B type, you may be a little better off. แต่ก็บอกว่ามีบางคนอียิปต์ถูกทั้งเลือดทั้งเหลือบทั้งอะไรกัดทุกคนเต็มหัวตั้งแต่หัวถึงเท้านะครับ But the Exodus went to say that the Egyptians were literally covered their body with gnats and flies all over from head to toe. ไม่สนใจนะก็เลือดกลุ่มไหนนะสิ่งที่พระเจ้าส่งมากัดทุกกลุ่มนะ Doesn't matter what blood type the Egyptian will have, God will send them to harass them. ฉะนั้นนี่มาจากพระเจ้านะไม่ใช่ธรรมชาติ So this is not by nature; it's sent directly from God Himself. พี่บอกนะครับฟาโรห์ก็กลับใจแล้วก็กลับอีกกลับไปกลับมาแล้วพระเจ้าส่งภัยพิบัติมาถึงฝูงสัตว์ So it went on. The Pharaoh changed his mind and then changed his mind again. And so this time God is against the livestock now. ในสมัยนั้นนะครับทรัพย์สมบัติของคนอยู่ที่ฝูงสัตว์ You know, in the ancient time, a person's worth is really in his or her livestock. ฉะนั้นเวลาเขาถามว่าเธอรวยแค่ไหนเขาถามว่ามีวัวมีแกะกี่ตัว So at that time they said they would measure how rich or wealthy you are by how large your livestock ใน is. สมัยนี้ถามมีบ้านกี่หลังมีรถกี่คันมีเงินกี่ล้านในแบงก์ใช่ไหมครับมีทองคำกี่แท่งซ่อนอยู่ Today it might be equivalent to how many cars or houses do you have. What is your portfolio like? แต่สมัยนั้นมีวัวกี่ตัวมีแพะมีแกะเท่าไหร่นั่นคือความร่ำรวย But back then is your livestock. How many cow, goat, and sheep and whatnot you have. พระเจ้าส่งภัยพิบัตินะโรคระบาดสัตว์ตายเกือบหมดประเทศ So God will send a plague that wiped out the animal, the livestock, all gone. แต่ไม่ฆ่าคนนะฆ่าแต่สัตว์ Except humans survive the disease, except the animal. หลายคนบอกว่าถ้าตายไปกับสัตว์ก็ดีไม่ต้องทุกข์ทรมานทั้งหมดตัวแต่ว่าพระเจ้าต้องการให้เขาอยู่เห็นนะครับทรัพย์สมบัติถูกทำลายแต่คนเจ้าของยังมีชีวิต Would not be great if the disease that affect the livestock will affect human and they all die together. But God showed that it did not affect the human part, so that he and she can witness what had happened to them. ฉะนั้นนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้สอนนะครับพระเจ้าสามารถแยกทุกสิ่งได้แล้วบทเรียนที่พระเจ้าส่งมานะครับจะจำกัดอยู่ที่ใครนานเท่าไหร่ And God once again teach them a lesson that He can control the event and He can control even how length of the torture He would minister on them. พระเยซูตรัสว่าทรัพย์สมบัติข
ของเราอยู่ที่ไหนใจของเราก็อยู่ที่นั่น Remember Jesus teaching so eloquent. He said, "Where is your will? Well, that's where your heart is." แสดงว่าตอนนี้เรากำลังคิดถึงอะไรอยู่ที่ไหน So maybe I can predict what are you thinking right now and where your mind is, สมบัติเราอยู่ตรงนั้น because that's where your treasure is. นั่นคือสิ่งซึ่งพระเจ้าต้องการสอนให้เราเห็นนะครับพระเจ้าสามารถจะเอาสมบัติเขาเอาสมบัติเราไปจากเราเมื่อไหร่ก็ได้ And this is a lesson that God teach not only the Egyptian and us as well, that God can take away your wealth at any time. ภัยพิบัติต่อไปนะที่6ก็คือฝีนะครับที่เกิดบนตัวประชาชนทุกคนนะครับ And the sixth calamity, the plague, is the boils that are a skin disease that happen on their skin on all Egyptians. เวลาเราไม่น้อยนะผมจะข้ามบางอันนะลูกเห็บนะครับเป็นสิ่งต่อไปนะลูกเห็บมาทำลายต้นไม้ผักไร่ทุกอย่างที่ปลูกในนาข้าวทั้งหมดลูกเห็บตก And the next one, he would create a major side hail that fell onto their plants and destroy all the plantations. ลูกเห็บที่เราเห็นได้มากกว่าลูกเล็กๆใช่ไหมครับเท่านิ้วก้อยใหญ่มากที่สุด The hail that you experience coming out from the sky may be just the size of a small tiny little. แต่ถ้าลูกเห็บขนาดเท่ากับลูกซอฟบอลหรือเบสบอลนี่คงจะน่าดู But if you ever witness a size of the hail that is the size of a softball or baseball, that would be scary. ล่นลงมาจากฟ้าด้วยความเร็วขนาด 20-30 ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วถูกอะไรก็ตายถูกอะไรบ้านที่ไหนก็เป็นรู If it fell out free fall from the sky at the rate of 30-40 miles per hour, it can destroy many things. อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น And that's exactly what happened. ฉะนั้นอะไรซึ่งถูกทำลายยังไม่หมดนะครับไอ้ลูกเห็บนี่เก็บเรียบ So whatever that for the past plague that did not get destroyed, well, the hail did it this time, completely destroyed it. สิ่งที่ไปนะตักกะแตน And the eighth plague is the plague of locusts. พระพี่บอกนะครับอะไรที่ไม่ถูกลูกเห็บทำลายตักกะแตนจะมากินจนหมด And the Bible, Exodus, when they say, whatever the hail did not destroy, the plantation, whatever is left, the locusts will come and consume. เราจะเห็นได้นะครับภัยพิบัติจะสอนบทเรียนคนแต่ละกลุ่มนะครับซึ่งมีสมบัติหรือว่ามีอาชีพต่างกัน As you can tell, a different type of plague would teach a lesson to different group of people, different vocation, their livelihoods. ฉะนั้นทุกคนนะครับจะเรียนบทเรียนใดบทเรียนหนึ่งผ่านภัยพิบัติแต่ละสิ่งคนละเวลา So different group of people with different profession, different skill will learn a different set of plague at different times. ในภัยพิบัติที่9แล้วก็มีพูดถึงความมืด And the ninth one, the plague of a complete darkness. เราจะมีประสบการณ์นี้ได้ในอเมริกาเราต้องไปอยู่อลาสก้าสักปี In order to experience this kind of calamity, you may need to move to Alaska for a year. เราทราบในอลาสก้านะครับ6 เดือนดวงอาทิตย์มันจะขึ้นอยู่บนฟ้ามันไม่ลงนะครับกลางวันตลอด6 เดือนอีก6 เดือนนะครับดวงอาทิตย์มันหายไปนะครับมืดตั้ง6 เดือน If you happen to live in that section in the world in the north, near the pole, you experience a 6 months of solar solstice that the sun will be up there hanging in the sky for the whole 6 months, and the other 6 months will be in complete darkness. เราคิดว่ามีผลอะไรครับถ้าเราไม่มีดวงอาทิตย์6 เดือน What would be a major effect on us if you could not see the sun for 6 months? ผมไม่ทราบนะครับสำหรับเราซึ่งอยู่ในแคลิฟอร์เนียซึ่งมีแดดดีทุกวันถ้าเราไม่มีแดดสักอาทิตย์หนึ่งเกิดอะไร What happened to us Californians when we take our wonderful, beautiful sunlight for granted? What happened if there was no sunlight for 1 week? เราทราบไหมทำไมซานฟรานซิสโกปลูกต้นไม้อะไรไม่ได้ You know, in a microclimate place like San Francisco, many plants do not grow well. ต้นไม้ไม่ต้องการแสงแดด Because most of the plants would seek out a solar. เราทราบว่าต้นไม้ที่มันใบสีเขียวเนี่ยเพราะมันรับแสงแดดนะครับถ้าไม่มีแสงแดดมันไม่เขียว You know, the green leaves on the plant, the green element of it is the one that receives the sunlight. Without the green, the plant will not grow. เราอยู่ที่บ้านนะเราต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรของเรานะครับไปเก็บไว้ในที่มืดสักอาทิตย์2 อาทิตย์ผมรับประกันไปทุกคน I guarantee you, if you have any pot plant that has green leaves on it, you put it
not in the shade, but in the complete darkness for a week or two, it will die. ตายทั้งเป็น It literally die alive dead. แต่เราดูนะผมเชื่อเราฆ่าต้นไม้เรามาเยอะแล้วนะครับที่ใส่ไว้ในบ้านปิดม่านแล้วก็มืดทึมต้นไม้ทุกต้นที่เราซื้อมาตายหมด I'm sure many of you have murdered your plants at home. Will become your victims that you put when you accidentally close down your shade and did not give it the sunlight. ถ้าเรารักต้นไม้เรานั้นมันต้องการแสงแดด If you love your plant needs sunlight. ฉะนั้นถ้าไม่มีแสงแดดเราต้องซื้อไฟมาเปิดให้มันเหมือนกับมีแดดนะครับแดดปลอมมันก็ยังอยู่ได้นะครับต้องมีแสง And if you live in the shade area, then you need to buy a special light that will minister the light to those plants, the heat light. ฉะนั้นเราสร้างให้บางทีหลายคนบอกฉันไม่มีความสุขฉันกุ้มใจคำตอบเดียวแล้วเอาไปตากแดดนะครับเรามีความสุขที่ดี In fact, many people say, I'm always feeling sad, I'm always in a bad mood. I think go stand up in the sunlight for a while, you might feel different. เราจะเห็นความแตกต่างทันทีนะครับถ้าเราอยู่ในความสว่างอยู่ในแสงแดดนะครับทันทีเมื่อเรากินยาแล้วก็ประสาท Many people, in fact, don't need to take any kind of antidepressant. Just go stand in the sun, your mood will change for the better. เป็นเรื่องจริงนะไม่เชื่อลองดูนะครับ It's a real scientifically proved. Try it. ฉะนั้นพระเจ้าส่งความมืดมาปกคลุมเหนืออียิปต์ผมไม่ทราบนานกี่เดือนนะครับถ้าแค่1-2 อาทิตย์ต้นไม้ต้นไร่นี่ตายหมดประเทศแล้ว And so when God sent this darkness over the land of Egypt, I'm not sure how long it took, because many plants will succumb to this darkness for sure. เมื่อต้นไม้ตายนะครับไอสัตว์ที่ต้องกินต้นไม้ก็ไม่มีอาหารกินตายด้วย So when the plant die and the livestock that are depending on this feed gonna die so out of starvation. ฉะนั้นก่อนเดือดร้อนมาถึงนะคนจะมีสมบัติเหลือทั้งหมดแม้แต่คนในวังนะคนเจ้าอย่างในตกก็เดือดร้อนนะครับ So it really hit you now that not just anyone will be suffering great loss, even people inside the palace, the king and the royal will feel the heat now. ผมอ่านบทวิจารณ์หลายกรณีเขาบอกสงสัยตอนนั้นเกิดภูเขาไฟระเบิดใกล้อียิปต์นะครับแล้วก็ควันขึ้นไปปิดดวงอาทิตย์นานหลายเดือน I read some of the commentaries about this very particular darkness, a plague of darkness, is that one of the volcano has erupted near the land of Egypt, and the smoke was so thick that it created the darkness over that land. ผมไม่ทราบจริงไม่จริงนะครับแต่ถ้าจริงก็คงพระเจ้าต้องการจะปิดด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะไม่มีแสงแดดเหนืออียิปต์เป็นเวลาหลายเดือน I'm not sure whether it did actually happen or not, but that if it happened, it's one of the way that God provide to cover the whole land of Egypt with complete darkness. สิ่งต่อไปนะครับภัยพิบัติที่10ลูกหัวปีจะต้องถูกฆ่า And the last plague of all is that all the firstborn will die. ตั้งแต่สัตว์หัวปีทุกตัวนะครับแล้วก็ลูกหัวปีของทุกคนแม้แต่ลูกกษัตริย์ฟาโรห์ The firstborn of every common Egyptian and of all the animal, the firstborn, even the firstborn of Pharaoh himself. ฉะนั้นนี่เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่สุดนะคือคนสืบตระกูลนะครับจะตายหมดประเทศ This is a greatest loss for everyone is that the one who is supposed to pass on your inheritance or the heir will die. หลายคนบอกทำไมพระเจ้าต้องทำสิ่งนี้นะครับนี่มันถึงขั้นที่สุดแล้ว Many question God's motive. Why that God has to go into this extreme? Isn't that kind of too much? สำหรับเราคิดว่ามันเกินไปมันมากเกินไป In our human mind, I would say this is unbearable. แต่สำหรับคนหลายคนนะครับจำเป็นที่ต้องสูญเสียขนาดนั้นถึงจะเรียนได้ But for many people, this is the kind of loss that they have to have in order for them to learn something. ฉะนั้นเราจะเห็นนักบทเรียนที่พระเจ้าส่งมาในชีวิตของเรานะจะเริ่มตั้งแต่เบาทีละน้อยจนถึงหนักที่สุด So we can learn that God will gonna send similar way into the path of our life from a very light teachable lesson to something that becomes very unbearable. ถ้าเราเป็นคนที่เรียนง่ายนะครับเราก็ไม่ต้องเรียนต่อเราสามารถผ่านประสบการณ์นี้ได้ If you're a good student, you're teachable, you don't need to learn on to the next step. You will pass the test at earlier stage. แต่เราบางคนนะครับจำเป็นต้องเรียนถึงอันที่10นะครับถึงจะสอบผ่าน Unfortunately, many of us need to have the most extreme experience in our life in order to pass this life test.
ก็จริงหลายคนบอกว่าภัยพิบัตินี้จบก็จริงๆแล้วมีอันที่11เราทราบ Many of you would conclude that well after the 10th plague that would be the end of it. But don't you know there's actually one more, the 11. อันที่11คือกองทัพอียิปต์เกือบทั้งกองทัพจะต้องตายในทะเลแดง In fact, the 11th one, if you look right into the near future, is that the mighty Egyptian, almost all of it, the mighty army will be annihilated at the Red Sea. แล้วจากวันนั้นนะครับกองทัพอียิปต์ซึ่งเป็นมหาอำนาจของโลกเวลานั้นจะกลายเป็นประเทศที่เล็กจนเกือบจะที่สุด And from that moment on, the great mighty Egyptian army are reduced, and in such that the Egyptian will no longer be a superpower. และนี่เป็นประสบการณ์ของคนทั้งประเทศนะครับที่ต้องเรียนประสบการณ์นี้ And this is the experience that God wants to teach every Egyptian and the Hebrew at that time. แล้วคนอิสราเอลนะครับเราไม่มีประเทศเราเป็นทาสนะครับแต่พระเจ้าจะสร้างทาสให้เป็นมหาอำนาจได้ And the Israelites have learned from this witnessing this lesson is that God is about to bring them up and turn them into a nation no longer as slaves. ฉะนั้นบทเรียนนี้สำคัญนะให้เห็นว่าพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งถ้าพระเจ้ามา The lesson we are learning is that God can accomplish anything He set His way to. แล้วมนุษย์เป็นใครนะครับที่เราจะท้าทายพระเจ้า So who are we, a human being, that you dare to challenge this God? แต่พระเจ้ามีความรักความเมตตามากนะครับที่จะอดทนกับเรานะครับครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้ว But this is a God who has a great love for us that He tolerates us so much time and time again. คนอายุรุ่นหนึ่งผ่านไปแล้วคนรุ่นใหม่ก็จะมาเรียนบทเรียนนี้ So the one generation who experienced this event has all died, and now the next generation come and about to learn a new lesson. ฉะนั้นนั่นเป็นความสำคัญนะเราเห็นว่าพระเจ้าอดทนมากคนรุ่นหนึ่งจบไปคนรุ่นใหม่ก็มาเริ่มใหม่เหมือนเดิมป.1 ใหม่อีกแล้ว And God has a great patience that He has shown throughout Exodus, because in the next chapter, when the old generation died, God started with the lesson number 1 once again with the new one. เหมือนกับคนที่เป็นครู 30-40 ปีจะสอนในชั้นเดียวนั่นแหละป .1 จบอ่านไม่เป็นตอนมาแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรทั้งหมดจบอ่านเป็นอ่านรุ่นใหม่มาอีกแล้วไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม Just like you are teaching the same class in elementary school, for example, over and over again for 30 years, that when the student first come, they don't know how to read and write, but afterward they do, and the next year will come, the one who not read how to write again. ฉะนั้นผมชมเชยคนที่เป็นครูสอนชั้นเล็กๆนะครับสำหรับเด็กที่ไม่เป็นอะไรเลยนะมีความอดทนมากนะ So I really admire those elementary school teachers because they have such a great patience, they tolerate a lot. และพระเจ้ามีความอดทนมากนะครับที่จะช่วยเรานะครับที่จะเรียนบทเรียนครั้งแล้วครั้งเล่าล้มเหลวอีกแล้วก็เริ่มต้นใหม่ And God has such a great patience with His people is that no matter how many times they fail, He starts with them over and over again. ขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าให้โอกาสเราทุกคนเหมือนกัน I thank God so much that He give you and I the same chance over and over again. ผมไม่ทราบนะครับเราผ่านภัยพิบัติในชีวิตของเราไปแล้วถึงอันที่เท่าไหร่ I'm not sure that each one of us are experiencing which kind of plague that are facing us right now in our life. 2, 3, 4, 5 Is it number 2, 3, 4, or 5, or 5? หรือเราจะต้องเรียนถึงอันที่11 Or many will need to learn until the 11th one. ผมคิดว่าอยู่ที่3ก็คงพอแล้ว I think you should stop at the plague number 3. Would not be enough already? เราเลือกครับ It is your choice. ข้อละทาง Shall we pray? Dear God, thanks so much for the lesson today. These are not really just an extraordinary event, but the event that everyone can learn from. Teach us, God, that really the name of the game here, for many of us here who experience a lot of hardship in life right